Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. J'espère tsellem-iyi-d ṣṣut, icba-yi-d Rebbi ixuṣṣ kra neɣ xaṭi, inwet-aɣ-id. Azul, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tadwilt iswi n JSK, tadwilt i nwulef, nettuɣal-d s lferḥ d ameqqran mkul ass ɣur-wen, ticki nezmer, bac ad d-nawi isallen ɣef wayen i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, u ladɣa leqdicat icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, akka ttwaliɣ Yidir yenna-d son, le son, il est 5 sur 5. Tanemmirt-ik a Yidir, bac akka ad nkemmel ar zdat, wan ad nesqerdec ciṭ tilufa. Ad d-iniɣ kan i wid i d-issawalen imahat uqbel ad nebdu, neɣ dqiqa-nni kan taneggarut i s ara nebdu, ǧǧut-aɣ ad d-nefk kra isallen, ladɣa ɣef JSK, umbeɛd amikru ad t-nefteḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tessiwlem avec plaisir, ad d-nawi awal yid-wen, ad d-tinim tiktiwin-nwen, wa d-tinim les réactions-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. Donc, lmezwir ass-akini, d tirza i texdem la JSK ass-akini, tewwi timesrifegt n Royal Air Maroc, terza ar Lmerruk, ar Casablanca, anda tewweḍ ar dinna, ffɣent-d ttṣawer s ttawil n taywent n JSK, i d-yennan belli wwḍen ar usensi neɣ l'hôtel iwumi qqaren Kenzi, rzan ar dinna, u ad yili tameddit akini ɣef 6:30 tmeddit, ɣer 18h30, ad yili xedmen l'entraînement-nsen amezwaru dinna di Lmerruk. Donc, umbeɛd, akken teẓram, ad d-tili temlilit gar-asen, gar la JSK akked le Raja de Casablanca. Ad d-tili wass n lǧemɛa, 27 décembre, ɣef 8 n yiḍ, deg unnar Mohamed V. Donc, ad d-iniɣ kan imahat l'horaire akini, nesla Radio Tizi Ouzou, nnan-ak l'horaire local akked l'horaire n dakini ɣur-neɣ, nekkni ad yili ɣur-sen 20 heures, nekkni waqila d 9 n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ waqila ara leɛben par rapport l'horaire-nneɣ. Akka i t-id-sliɣ Radio n Tizi Ouzou, ur ẓriɣ ara, ça reste à prouver ar zdat, azekka ad d-nesteqsi mliḥ tamsalt akini, amek ma tefra neɣ xaṭi. Ad d-iniɣ kan di Lmerruk bdan znuzuyen les tickets d'entrée à le stade, ssuma, fkan-d sswami gar 50 idirhamen ar 150 idirhamen. Ça dépend umkan anda ara yeqqim yiwen. Donc, gar 50 ar 150 idirhamen i d-yellan, donc, ara d-yuqem win yebɣan ad yekcem dihina, mebla ccek ad ilin les supporters n la JSK ad rzun ar dihina. Wa ad uqmen, llan wid izedɣen, xeddmen dihina, ncallah ad rzun s waṭas, wakken ad bedden ɣer tama terbaɛt-nneɣ, terbaɛt la JSK, akken ad tt-soutenin, u ncallah ad d-tuɣal avec un bon résultat, donc un résultat lɛali, ama d match nul neɣ ad terbeḥ, d ayen i nettmenni, u surtout ma terbeḥ-d avec un très bon score, donc c'est avec plaisir. D acu i d amaynut? Amaynut, imahat ad d-nuɣal cwiya ar dakini ɣur-neɣ, ar dakini ɣer tmurt, uqbel ad nkemmel, ad d-nawi ɣef le Raja, anti d Raja, ad d-neḥku fell-as, newwi-d kra n les renseignements fell-as, bac llan wid ur ẓran Raja de Casablanca. D acu i d amkan-is di tilɣuɣa n tmurt n Lmerruk, d acu i d amkan-is deg umezruy n waddal n Lmerruk, ad d-nawi fell-as akka ciṭuḥ. Mais uqbel ad ɛeddiɣ ɣer wayakini, yeffeɣ-d le programme, les matchs de retard, dakini di tmurt n Lezzayer, n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ideg i d-tekka la JSK. Ad d-iniɣ kan, la JSK tesɛa snat temliliyin, anda ttwawexxrent ɛla ḥsab akka t-id-nwala lprogram i d-iffɣen ass-akini sɣur la Ligue de football professionnel. Tamezwarut d timlilit gar l'USMA JSK, i niqal yenna-yaɣ-tt-id Crif Mellal ad d-tili ass n 15 yunyu, da, yennayer, ass n 15 yennayer, donc 15 janvier, ɣef lewhi, donc ass n 15 yennayer, taggara, la LFP tfiksi la date pour i wass n 16 yennayer, lmeɛna-s tessuẓ ass ar zdat, donc ad telɛeb la JSK akked l'USMA ass n 16 yennayer. Donc le 16 janvier ara telɛeb ɛla ḥsab lprogram-agi. U timlilit diɣenni n JSK l'MCO wexxren-tt i 19 ar 20 yennayer, ar le 20 janvier, mačči le 19 janvier. Imi ara nẓer belli la JSK ass n 25 tesɛa timlilit d Vita Club di Lkongo, voyage ad iḍewwel fell-as, icebba-d Rebbi d yiwet temsalt imahat ara d-yuɣalen ḥercawet cwiya ɣef la JSK. D acu, espérons que ça va quand même, 5 yyam, ass wis 5 yyam ad telɛeb la JSK Vita Club pour une rencontre. Ur neẓra ma yella la JSK ad teṭleb bac ad twexxer temlilit akini n Vita Club, axaṭer le voyage déjà waḥed yiwen wass d uzgen imahat bac ad taweḍ ar dihina, ça dépend d acu l'avion i ara teddu. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi, c'est des précisions. Les matchs de retard n JSK, win n Ɛin Mlila le 5 janvier, donc winna de la Coupe d'Algérie, il n'y a pas de problème. Toujours le 5 janvier, ara d-yili ɣef saɛtin tmeddit, donc ɣef saɛtin, deg unnar Xlifi Ḥmed di Ɛin Mlila, les éliminatoires de la Coupe d'Algérie, anda neḍmeɛ la JSK ad d-tawi la qualification. Ma d le match retard USMA JSK ad d-yili le 16 janvier, mačči le 15. Le match retard JSK MCO ad d-yili le 20 janvier, mačči le 19. Voilà, le match JSK Vita Club di Lkongo, donc ad d-yili ass n 25. Donc voilà la programmation. D acu ma tebɣam ad d-iniɣ diɣenni les matchs retard nniḍen, l'USMA, le Paradou, timlilit n la sixième journée, ad d-tili ass n 2 janvier. Timlilit n Paradou akked l'USM Belɛebbas, la neuvième journée, ad d-tili le 8 janvier. NC Magra akked le PAC, le PAC akked les matchs akked le PAC, wikini aṭas les matchs yesɛa le PAC en retard, tesɛa waqila rebɛa. Donc la 12e journée ad d-tili ass n 19 janvier, NC Magra, le PAC. L'USMA akked la JSK nenna-t-id, donc le 16 janvier, le PAC CSC, la 13e journée, ad d-tili ass n 23 janvier. L'ASO akked l'USMA, le match n la 13e journée, ad d-tili ass n 20 janvier. JSK MCO, donc la 13e journée, ad d-tili ass n 20 janvier. L'MCA Entente de Sétif ad d-tili le 8 janvier, la 14e journée. Voilà le programme akkit. Le programme akini ad tafem akkit azekka, ma yebɣa Rebbi, di le bulletin i d-nessufuɣ, bulletin iswi n JSK, iswi JSK, i d-yetteffɣen mkul ṣṣbeḥ di le site www.toutizi.com. Rzut ɣur-s akken ad d-twalim, ad d-tafem, ad d-retrouvem akk les informations akini, sdukkulit-tent-id ar dinna. Tura ad d-nuɣal imahat ɣer le Raja, ad d-nawi d acu i d timlilit, d acu i d tarbaɛt akini, bac ad tissinem tarbaɛt akini n Raja Athletic, Raja Club Athletic de Casablanca. Donc, ad d-nawi fell-as, uqbel ayakini, ad sellmeɣ akk ɣef wid i d-ikecmen di chat en direct akini i d-yewwin awal di, ad sellmen fell-aneɣ, ttsellimeɣ fell-awen akkit, u kan qqareɣ anṣuf yes-wen, Azul fell-awen, merḥba yes-wen, bienvenue. Voilà, aql-aɣ d tadwilt-nneɣ, ad nkemmlet akkagi, ad d-nawit, wa d-tefkem ula d kunwi tiktiwin-nwen, melmi d-fukeɣ la présentation akkenni rapide, balak ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef le Raja. Donc le Raja ilul-d, tarbaɛt akkenni tlul-d deg useggas 1949, d les syndicats n Lmerruk i tt-id-yekrin, wikini lexbarat d-newwi Wikipédia. Donc, mais c'est des informations classiques, donc voilà, il vaut mieux ad t-id-nini akkagi. Donc, yettwakray-d deg 20 meɣres 1949, d les syndicats n Lmerruk i t-id-yekrayen di lḥara populaire, qqaren-as Derb Sselṭan, di Casablanca. Donc voilà. Tura, actuellement, tarbaɛt akkenni, asleɣmay-nnes qqaren-as Ǧamal Sellami, imyurar-ines i d-yufraren akkagi, gar-asen Ɛebdelmaǧid Dolami, Muḥsin Mutwali akked Badri Bennur. Tarbaɛt akkenni n Raja tesɛa ismawen nniḍen, kul yiwen akken nekkni neqqar JSK, les Canaries, les Lions du Djurdjura, nutni qqaren-as les Aigles Verts. D'ailleurs, le logo-nsen, c'est un logo d azegzaw, donc lxeḍra, lexḍur neɣ lxeḍra, les Aigles Verts diɣenni, Raja du Peuple, les Diables Verts, Vox Populi, wigi d ismawen akk i semmi Raja. Donc, d tarbaɛt i ikecmen professionnel deg useggas n 2011, tleɛɛeb neɣ tetturar deg unnar n Muḥemmed cinq, i yesɛan azal n 45 unnar-agi, d'ailleurs, i ara d-tili temlilit-agi n la JSK. Donc, le président du club qqaren-as Jawad Ziyat, Jawad Ziyat, wagi d aselway n Raja Casablanca. Les titres, terbeḥ le titre de champion n Lmerruk. Tewwi tmanya iberdan taqbuct, le trône, la coupe Lmerruk, donc la coupe du trône, nutni i ssawalen. Terbeḥ tlata iberdan la Ligue des champions africains. Terbeḥ yiwen ubrid la coupe de la CAF. Terbeḥ yiwen ubrid la coupe de la Confédération. Terbeḥ yiwen ubrid la Super Coupe de la CAF. Terbeḥ yiwen ubrid la Coupe Afro-Asiatique. Terbeḥ yiwen ubrid la champion arabe des clubs. Yiwen ubrid. Voilà, la tenue-nsen gar tiswiɛin blanc, tiswiɛin vert, tiswiɛin bleu. C'est les tenues générales, donc voilà. Timliliyin-nnes tineggura, balak ad d-nini kan ar wanda tessaweḍ terbaɛt akkenni. Telɛeb ass n 15 décembre akkenni, gar-as akked Rapid Club n Wejda. Texdem 0 à 0, donc ulac ar ulac. Ass n 18 décembre, telɛeb donc Raja akked Agadir, terbaɛt n Agadir, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer yiwen. Ass n 22 décembre akkenni, terbeḥ le Wydad de Casablanca, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac. Donc tfuk deux victoires i tfuk timlilin-ines ussan-akini. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, mazal kra isallen sya u sya, ad d-nuɣal ɣur-sen mbeɛd. Tura ad nefteḥ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tawim awal, anda ad d-tinim d acu i tettwalim ɣef wayakini. Llan kan, peut-être, llan kra tlufa nniḍen ad d-nuɣal ɣur-sent. Ad neǧǧ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini yid-wen. Voilà. D wakini i d l'essentiel i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini ɣef le Raja. Donc tarbaɛt n JSK tewweḍ, attan di Lmerruk, tebda tura aheggi, bien sûr. Ass-agi xedmen premier entraînement, ad nwali tura azekka. Yenna-d dihni le Khalifa Sab, yenna-d, c'est juste, il y a 1 heure de décalage entre nous et le Maroc, donc il serait à 21 heures, heure algérienne. Donc, timlilit la JSK akked Raja, akked, voilà, le Raja de Casablanca, ad d-tili ɣef 9 n yiḍ ɣur-neɣ, 8 dihina di Lmerruk. Voilà, dihina Seddiq yenna-d fair play, s'il vous plaît. Dans un match de foot, il y a un gagnant et un perdant. L'essentiel, il faut être un vrai supporter et derrière l'équipe. Ɣilas Ɣilas, yenna-ak, ils ont annoncé le recrutement d'au moins deux bons joueurs d'ici mercredi. À l'instant, rien. Espérons à leur retour du Maroc viendront les joueurs ciblés. Inchallah, salam. Inchallah, d ayen i nettmenni nekkni, voilà, c'est vrai, yenna-d Crif Mellal, balak avant ad truḥ terbaɛt la JSK ɣer Lmerruk, ad d-nanonsi imahat, ad d-nanonsi ma yella kra n ujdid. Donc, nniɣ-as kan imahat uqbel ad nkemmel akkagi. Ṣṣbeḥ-akini, j'ai reçu un message sonore de yiwet iḥemmlen, yiwet weltma-tneɣ iḥemmlen la JSK, Dihya. Nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ le message-agi-ines, anda d-tsellem ɣef la JSK, u daɣenni tsellem-d fell-awen merra. Ad tt-id-nsel i Dihya i ɣ-d-iceyyɛen un message vocal neɣ sonore, tceyyeɛ-it-id, ur ẓriɣ ara anwa diɣenni i d-iceyyɛen, ama d lebɣi ad tceyyɛem le message vocaux-akini, ad ten-tceyyɛem à l'avance. Voilà, ad nsel i Dihya i d-iceyyɛen le message vocal-akini. Ɛebd Muḥend, ṣbaḥ lxir fell-ak, ṣbaḥ lxir akk fell-awen yakk, toute la famille. Ad ig Ṛebbi d aseggas n lehna, win ad d-ittawin ṣṣeḥḥa. Smeḥsiseɣ i nubud-ik kul ass. Kemmleɣ alamma d ḥaca seg ur texdimeḍ ara, baqi smeḥsiseɣ-ak, bɣiɣ ad k-d-ssiwleɣ, ur zmireɣ ara Ɛebd Muḥend, ẓriɣ amek ara xedmeɣ bac ad k-d-ssiwleɣ. D aya, nettmenni aseggas n lehna, ncallah, i Leqbayel anda ma llan, fell-awen irkul akk, akk, toute la famille. Leqbayel-nneɣ anda ma llan, anda ma llan, anda ma llan. Rebɛa tɣemmar n ddunit, ncallah. Ssawaleɣ-awen akk sslam, ncallah, ad ig Ṛebbi d aseggas amerbuḥ, d win ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna. D aya a Dda Muḥend. Ttmenniɣ-ak tazmert, teɣzi leɛmer, ncallah. Ad tkemmleḍ kan akka i txeddmeḍ lɛecret-agi. Smeḥsiseɣ-asent mliḥ nekki a Dda Muḥend, surtout thedreḍ ɣef la JSK, la JSK d ṛṛuḥ-iw nekkini, ḥemmleɣ-tt aṭas. Xas di lɣerba i nella, la JSK ntabaɛ-itt toujours. Lukan lliɣ din ad tt-waliɣ kul ass. Imi Allah ɣaleb, d lɣerba i ixedmen akkagi, ur nezmir ara. Mi nettmeḥsis-as kul ass, anda tebɣiḍ lɛebd a Dda Muḥend, ẓriɣ ad k-id-nɛawed, Allah ɣaleb, d leswas i ɣ-ittaṭṭafen icki d ṣṣer. Nettmenni-as ɣir rrbeḥ, ncallah. D aya, i la JSK tameɛzuzt. Nettḥemmil-itt aṭas, aṭas, aṭas. Nḥemmel-iken akk aṭas a Dda Muḥend, la Ṛebbi nḥemmel akk. Nettmenni-ak teɣzi leɛmer, ncallah. Am kečči, am arraw-ik akk, toute la famille. Sslam-awen akk ihi fell-awen, ad ig Ṛebbi d aseggas n lehna. D aya. Tanemmirt-im, tanemmirt i Dihya i d-iceyyɛen message vocal akini, tsellem-d fell-aneɣ, ula nekkni nettsellim fell-am a Dihya, s teɣzi leɛmer-im ula d kemmi, ncallah ad tɛiceḍ di lehna, ncallah ayen tettmenniḍ ad tawḍeḍ ɣur-s, ladɣa JSK, ncallah ad d-terbeḥ, ad kem-tessefreḥ, akken ad ɣ-tessefreḥ akkit, voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid, srid, micro ouvert, asawaḍ yelli. Ma twalam ass-akini, y a pas grand chose à dire. Ad kemmleɣ kra isallen i d-wwiɣ syakini, sya u sya. Voilà. Donc, ad d-iniɣ kan tamezwarut, ass-akini yeffeɣ-d ulɣu i d-yennan akkenni belli tettwakrayed yiwet l'association des fédérations sportives nationales. Les fédérations sportives nationales krayent-d une association. Donc, imi mlalent waḥed n 20 n fédérations olympiques, mlalent deg unnar, yiwet la salle de conférence, stade 5 juillet di Lezzayer Tamaneɣt, u krayent-id la fédération akini, dɣa l'association akini les fédérations sportives, ɣef uqerruy-is sersen Mass Buɣeddu. Mass Buɣeddu, donc, voilà, takini c'est comme, tcuba cwiya le comité olympique, neɣ mu yella akka ḥaǧa akkagi yettaken acbi akkagi. C'est comme le comité olympique sans être le comité olympique. Voilà. Ass-agi, dakini Tizi Uzzu, balak bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ɣef kra n temsal, dakini di Tizi Uzzu, rziɣ tameddit-agi, xedmeɣ-awen-id un reportage ɣef umkan-nni, la grande, la petite place, placette-nni yellan zdat tɣiwant, uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, nufa-d ulac l'éclairage deg-s. Am dinna, am i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yeɛjab-aɣ une grande ville akka am Tizi Uzzu, le centre-ville-ines, les points les plus sensibles, ulac l'éclairage deg-s, ilaq srabes tɣiwant ad ɣiwlen, ad d-rren l'éclairage, ladɣa mi ara nẓer aṭas ilemẓiyen i iqeddcen, i ixeddmen les photographes, ttekrayen-d akka une ambiance un peu conviviale deg umkan akini, ama dinna, ama di tebḥirt akini, neɣ le jardin public, 17 Tubeṛ, dima rrif lǧameɛ, dagi dima tlemmast temdint, ulac l'éclairage, ilaq d imekwan ad ceɛlen. Sina i ttɛeddayen imdanen, ttwalin, steɛfayen, amer d lebɣi akini ad ɣiwlen ɣur-s srabes net, ilaq ad uxmen. Wi d-issawalen akka sidi. Allô? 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 Allô, oui. Allô? Allô, ttselleɣ-ak-in, oui, oui. Wagi d ttawil, d ayen i d-neqqar sawal-d s Viber, i axir, ur d-ssawalet ara syakini, parce que syakini, ça nous bloque, ça nous crée des problèmes. Siwlet-d s Viber, s Viber yeshel kulci. Voilà, donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, nniɣ-awen ulac l'éclairage akini. Tella yiwet lḥaǧa diɣen i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as. Yella yiwen n lḥiḍ dakini rrif n lycée Faḍma n Sumer, teffeɣ-d la photo fell-as belli am wakken ad d-yeɣli, am wakken il menace ad d-yeɣli, yettbin-d akka ucqiq, yettbin-d akkit, meɛna imi nesteqsa dinna, nufa belli lḥiḍ akini, lḥaqiqa waḥed n 10 snin ayakini akken i yella. Donc, ulac lxuf fell-as, meɛna yella lxuf fell-as. Win i t-id-yennan, yenna-d, je peux vous assurer belli 10 snin ayakini akken i yella. Mi nniɣ-as tura ma nenna-t-id akkagi, ça veut dire ur d-iɣelli ara. Mer ad d-yeɣli. Donc, icba-d Rebbi, ilaq srabes teɛna temsalt, ad t-expertizin, ad t-xeẓren ma ur d-iɣelli ara, pour rassurer les gens belli ur yettuxam ara. Newwi-d yiwet la vidéo, umbeɛd ad wen-tt-id-nesɛeddi, la vidéo yakini, ad twalim, yesɛa effectivement, il y a des piliers, il y a un, yettbin-d am akken d icqiq, yettbin-d d icqiq, imahat mačči d icqiq, ma c'est un décalage le mur kan, imi t-bnan, yessaẓ-d ar tama-yakini, il y a des piliers, donc normalement yeǧhed. Voilà, deg isallen i yellan dakini di Tizi Uzzu, ass-akini yeffeɣ-d lexbar sɣur agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, anda aselway-nnes, Mass Yusef Awcic, yesteqbel-d mmi-s n lkulunel Sliman Dahines, ad t-iṛḥem Ṛebbi, mmi-s qqaren-as Ɛli. Donc, yesteqbel-it-id, am netta, yehder yid-s, netta akked d imḍebber diɣenni n Iwaḍiyen, anda i hedren ladɣa ɣef lpruji neɣ yiwen, un projet de stèle, ad xedmen une stèle di Waḍiya, deg Iwaḍiyen, i le colonel Dahines, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama. Lxir a ɛemmi Muḥ, Massinissa. Lɛeslama-k a Massinissa, ça va? Salam a ɛemmi Muḥ, ça va, labas, i kunwi? Aql-aɣ, lḥemdullah. Amek? Lḥemdullah. Lḥemdullah, ça va, tout va bien. Ça va, nṭebbiɛ. Nṭenṭun akken d-yenna winna. Hein? Yak toujours fidèle au poste, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, si, bien sûr, bien sûr. Non, ma waliɣ leɛbad ḥemmlen l'émission, bac ad ḥebseɣ, hein? Xas bɣiɣ ad ḥebseɣ, nniɣ-ak, imi ara waliɣ teɛǧeb-awen l'émission akini, aṭas i yi-t-id-iqqaren, ttceggiɛen-d des messages d'encouragement, et cetera. D lwaǧeb-iw ad kemmleɣ, ur zmireɣ ad ḥebseɣ. Asmi ara tḥebsem, ad ḥebseɣ. Ak yaɛen Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour tout ce que vous faites, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ a Massinissa? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Casablanca, la JSK. Amek? Yak ass-agi ruḥen, la JSK. Atan wwḍen, atan dihin deg umkan, ttheggin iman-nsen, bien sûr. Ncallah, ncallah, ṣbeṛ. Ncallah ad d-awin un bon résultat. Ncallah, ncallah. Normalement, ncallah, fiha xir, ncallah. Ncallah. Ah, ncallah, on a une bonne équipe, on a une bonne équipe a ɛemmi Muḥ. C'est une question de confiance kan, d ayagi. Absolument. Yernu sɛan wid i ten-yunkadrin, ǧehden mliḥ, hein. Oui, oui, ǧehden, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Bon, Raja, quand même, c'est une équipe qui a l'habitude, quand même, les dernières années, la Coupe d'Afrique, bon, mais inchallah, on revient, on revient petit à petit, inchallah, on va. Oui. C'est la JSK, quand même, a ɛemmi Muḥ, hein, c'est pas n'importe qui, hein. Oui, oui, oui. Inchallah, inchallah, on va faire un bon résultat, inchallah, di Lmerruk. Xerṣum un match nul, inchallah. Oui. Inchallah, a ɛemmi Muḥ, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, la dernière-agi, ad ceggɛeɣ-ak-d, je sais pas si tu reçois les messages. D acu? Ceggɛeɣ-ak-d un message sur Viber, où je t'ai posé quelques questions parce que, Oui, oui, voilà, voilà, voilà. Ah, voilà. Non, non, c'est noté, c'est noté, xaṭi. Ceggɛeɣ-d les messages-inek, madabya ad ceggɛen wiyiḍ, c'est-à-dire tura keččini ma tpoziḍ la même question que d'autres. Donc, il y aura une réponse collective pour tout le monde. Tfehmeḍ amek? C'est tout à fait normal. Donc, voilà, non, je l'ai sélectionné, le message-inek, heggaɣ-t-id u kullec, hein, heggaɣ-t-id, je l'ai noté, voilà, ma tebɣiḍ ad ak-t-id-ɣreɣ kan akka, rapidement, thedreḍ ɣef le centre de formation, on attend toujours des nouvelles akka d-tenniḍ akkagi. Tenniḍ quand est-ce qu'on arrêtera de recruter à tout va et faire confiance à nos jeunes, comment compte-t-il gérer le nouveau stade, la sécurité dernier pour ne pas prendre une entreprise de sécurité qui va gérer avec des stadiers professionnels. D acu nniḍen, les abonnements, tewwiḍ-d awal diɣen ɣef Ɛibud, anda tewweḍ lɛalaqa-ines akked la direction, akked Crif Mellal. Voilà. On va poser akk les questions akini, on va les poser i Crif Mellal, netta ad d-iǧaweb, inchallah. Yenna-d nekkini, il y a pas de problème. Yenna-d à première vue, il y a pas de problème. Xaṭer tura, c'est des questions, c'est des questions quand même, yeɛni, que pas mal de supporters de la JSK se posent. Oui, oui, oui. Absolument. Voilà, surtout tout ce qui concerne l'équipe, les joueurs, le recrutement. Oui, oui. Xaṭer les derniers temps, il y a aṭas i iheddren ɣef le recrutement, il faut recruter, il faut recruter. Oui. Et qu'il y a, à un moment donné, il faut surtout, il faut encourager les jeunes, il faut donner la chance aux jeunes. Ijba-d Rebbi d acu iɛeḍlen akk i tiluft, akini, balak le centre de formation akini n'arrive pas à voir le jour. U rziɣ ussan iɛeddan ar dihin le centre de formation, ar umkan anda bɣan ad xedmen le centre de formation. Malheureusement, walaɣ abrid-nni yettawin ar le centre akini sur, je ne sais pas, waḥed 800 mètres à peu près, 800 neɣ 1 kilomètre, même pas 1 kilomètre, ad tettaweḍ 1 kilomètre. Walaɣ-t yeqqim kan akkenni, ur yettwaxdem ara. Ah, yeqqim kan akkenni. Alors que cfiɣ-as asmi d-iruḥ Mass Rebrab ar dinna, yenna-d belli nekkni dès que ad yettwaxdem ubrid akini, c'est-à-dire normalement ad texdem tɣiwant, parce que d abrid mačči le centre kan, pour tout le monde, wid izedɣen dinna neɣ wid yesɛan dinna, ama d tafellaḥt ama d ayen nniḍen. Yenna-yak dès que ad texdem, nekkni nhegga-d ttawilat, nhegga-d, nxeyyer-d l'entreprise ara t-ixedmen, et cetera. De toute façon, abrid-nni ilaq ad yettwaxdem. Mazal ur yettwaxdem ara ar tura. Ussan-agi ɛedda ɣer din, ur yettwaxdem ara. Donc, ma ur yettwaxdem ara, le reste akk, c'est difficile de faire. C'est-à-dire, c'est une question n ubrid-nni kan, ihi. Le centre de formation. Wakini, c'était, taswiɛt-nni déjà, c'était une condition essentielle. Tiyi ad d-taweḍ sselɛa, ad d-yaweḍ kullec, umbeɛd, question berk, pour les camions, pour les, c'est normal, ilaq abrid, ilaq abrid. Ilaq ad d-taweḍ sselɛa, ilaq ad d-truḥ. Tenniḍ la dernière fois, tenniḍ-d yella un hôtel dinna. Il y a un hôtel. Wala, il y a un hôtel, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, quel que soit bab n l'hôtel dinna, ilaq-as ubrid. Bien sûr, bien sûr. Tura ad as-tiniḍ l'hôtel-nni yesɛa idrimen, yebna l'hôtel, ilaq d netta ara ixedmen abrid. Il n'a pas le droit ad ixdem abrid. Mais normalement, il investit la moindre des choses. La commune, taɣiwant, ur ẓriɣ ara, normalement, la commune Tizi Ouzou, ilaq ad s-texdem abrid. Exactement. Ilaq ad s-texdem. Ad s-texdem, umbeɛd, bien sûr, ma ileḥḥu l'hôtel-nni, ileḥḥu bien. Yeqqim akken yebna-t, il est beau, visiteɣ-t-id asmi nruḥ ar le centre-nni de, le projet de centre-nni asmi ruḥen ad t-lansin. Donc, nekk imi d-qqleɣ, ɛeddaɣ ɣer dinna, nniɣ-as bɣiɣ ad ẓreɣ d acu l'hôtel akini, et cetera. Ufiɣ yesɛa kul, toutes les commodités, yesɛa-ten. Une piscine, yesɛa kullec daxel-nni. Ma d abrid ulac. Mais ulac l'accès, tura ma yella abrid, c'est une piste, c'est une piste. C'est une piste. Normalement, ad s-xedmen abrid. Au moins, winna, puisqu'il est en activité. Ad s-xedmen abrid. Espérons, espérons, mais bon, espérons. Umbeɛd ma ileḥḥu bien, la commune ad tiḥwiǧ ad d-keččmen les impôts, ad d-keččmen, c'est ça. Exactement, ouais, c'est un plus, ouais. C'est un investissement, mačči le privé-nni kan. C'est un investissement, même la commune. Ma twaliḍ lḥala n tmurt a ɛemmi Muḥ, c'est pas étonnant, hein, wallah, c'est pas étonnant. Wallah, c'est malheureux. Wallah, nekk, j'étais touché, ur ssineɣ ara bab n l'hôtel-nni, yeɛni, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Oui. C'est l'occasion kan, nniɣ-as amek un hôtel akkagi yinvesti, ur zmiren ara ad s-id-xedmen abrid. La moindre des choses, ad s-xedmen abrid-nni. Ça va coûter ce que ça va coûter, mais c'est un investissement pour la commune parce que il y aura ensuite des impôts en retour. Les impôts, yerna ad tḥerrek lḥala cwiya, même l'hôtel, bien sûr, bien sûr. C'est le pauvre malheureux, il a investi je sais pas combien pour, voilà, pour, au final, abrid ulac, l'accès ulac à l'hôtel, c'est handicapant. Oui, yerna pour la JSK, inchallah, on espère, inchallah, que ça va se faire plus tard, inchallah. Quand même, le centre de formation, ça reste quelque chose, le club, hein. Oui. Mais bon, si on veut rivaliser avec les grands d'Afrique, il faut de la formation à mémoire. Il faut avoir des bonnes bases. Un club qui n'a pas de base, qui n'a pas de formation, et voilà, nettwali akk les clubs algériens, malheureusement, hein, ils sont limités, hein, ils n'arrivent pas quand même à rivaliser, malheureusement. Absolument. Tura, inchallah, tura, on espère pour le match avec la Raja, inchallah, nous, on est derrière l'équipe. Absolument. Inchallah, on espère le résultat, inchallah, vendredi. Inchallah. Sinon, on est tout le temps derrière, hein, mais bon, quel que soit le résultat, de toute façon, on sera derrière la JSK. C'est une équipe qui est en construction, il faut pas oublier. Absolument. Mass Mellal, ça fait quoi ? Ça fait 2 ans, même pas 2 ans qu'il est là. Il est en train de faire du bon travail. La direction, il faut laisser le temps à la direction de de construire, de faire les choses. Et Inch'Allah, petit à petit, c'est un retour à la compétition africaine. Il faut pas demander plus pour le moment, hein. Absolument. Voilà. Il faut qu'on reste raisonnable. Après, tout ce qui est recrutement, moi, sincèrement, mais moi, je veux dire, là, يعني الرأي, je crois que surtout à ce moment, يعني, le moment actuel, la trêve hivernale, où la plupart des bons joueurs, ils sont liés par des contrats. Des contrats, ouais, ouais. Je crois qu'il faut, à un moment donné, il faut faire confiance aux jeunes, à l'équipe qui est sur place. Et voilà. Absolument. Inch'Allah, Inch'Allah, avec le cumul des matchs, avec le cumul des matchs, il y aura plus de cohésion, il y aura des résultats, Inch'Allah. Absolument. C'est ce que je pense. Après, Inch'Allah, d'ici la fin de saison, Inch'Allah, vraiment, il a un bon attaquant. Moi, je mise sur un bon attaquant africain parce que pour jouer en Afrique, il faut des bons attaquants africains, hein. Oui, oui, oui. Et à chaque fois qu'on a eu des bons attaquants africains, c'est là qu'on a fait des résultats en Afrique. Absolument. Malheureusement, di tmurt, bon, le niveau est pareil dans tous les clubs. Alors, absolument. Vraiment, un bon attaquant, il faut le chercher en Afrique. Oui, oui. Ah, Juma ma yeqqel, c'est un très bon joueur, hein. Bah, c'est un très bon joueur. Pour le moment, on veut un très bon joueur. On peut pas juger sur un joueur, sur un match, sur des cassettes vidéo, hein. Il faut le voir sur le terrain, mais bon. Absolument. Non, nwala-t déjà sur le terrain, il était très bon. Malheureusement, yeɣli-d yehlek, voilà, ad t-icfu Rebbi, Inch'Allah, yeḥla tura. Qui est un joueur qui reste plus de 6 mois sans jouer, sans s'entraîner, ça va être délicat pour lui de 3 mois, hein, 3 mois, non, 4 mois. 3 mois, voilà. Ouais. 3 mois, 3 mois, mais moi, c'est quand même conséquent. Absolument. Il faut du temps. Oui, oui. Inch'Allah. على كل حال. La JSK, on espère. Inch'Allah, tanemmirt-ik a Massinissa. Merci beaucoup. Ad k-d-iniɣ bon courage et merci pour le travail que vous faites. Eh ben, merci. Pour les vidéos partagées, يعطيك الصحة. Merci. On vous suit, on est là, voilà. Ah, merci. On est là, même avec les messages, avec les commentaires, on sera là. Très bien, merci beaucoup. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Massinissa. Aya, bonne soirée. Saha. على خير، على خير. Slama. Saha. Saha. Donc, akkagi, llan wid i d-iposen la question dihina ɣef ubrid akini, dihina deg winnat, wala Kamal Uqasi, yenna-d lweqt i tɛedda, tɛedda waḥed n 4 ayyam ayakini, surtout, il y a 4 jours ɛedda ɣer dihina. 4 jours ɛedda ɣer dihina, abrid mazal ur yettwaxdem ara. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, mazal abrid le centre de formation akini, donc ur yettwaxdem ara. Nettkemmil deg isallen i d-yeffɣen sya u sya, donc, nhedder-awen-id ɣef lḥiḍ-nni i d-yettbinen am ticki-nni ad yeɣli deg winnat, lḥiḍ la clôture n lycée Faḍma n Sumer. Nniɣ-awen yiwen, ufiɣ-d yiwen dinna, iruḥ-d ɣur-i, yenna-d, ad ak-id-iniɣ, 10 snin ayakini akken yella. Iwala-t ula d netta di internet, iwala la photo-nni, yenna-d 10 snin akken yella. Nniɣ-as, ma tenniḍ-d akka 10 snin, ça veut dire yeǧhed, iṣeḥḥa, ma ur d-yeɣli ara i 10 snin akkin. Nniɣ-as, mi diɣen, ma yella nenna-d iṣeḥḥa, azekka ma yeɣli-d, c'est un vrai problème. Donc, ɣef waya, normalement, ssrabes teɛna temsalt, ilaq ad rzun le mur akkin, ad xeẓren d acu-t. Ma yella c'est une vision d'optique, c'est un mur à côté d'un autre, yettbin-d akken winat, neɣ effectivement iḥerrek, il risque de s'effondrer. Voilà. Wwiɣ-awen-id, surfet-iyi, dayen akken tgezmem lhedra. Donc, newwi-d ɣef temlilit i d-yellan deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya n Lapiwi, anda mmi-s le colonel Sliman Dahis, ad t-iṛḥem Ṛebbi, donc, yesteqbel-it-id uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya Lapiwi, Mass Yusef Awcic, anda hedren ɣef le projet d'hostel i Sliman Dahis, ad t-iṛḥem Ṛebbi, colonel Sliman Dahis, ad t-iṛḥem Ṛebbi, di Iwaḍiyen, hedren ɣef wayakini. Yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen ass-agi diɣenni, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi l'ambassadeur d'Algérie Mexique, d ṛṛadyu n Tizi Uzzu i t-id-yewwin akkagi, donc Mass Ḥeddid Rabaḥ. Ass-agi ad yili uɛezzer d uɛezzi ɣef twacult-is akked taddart-is, taddart At Ɛeṭṭelli, di tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten. Azekka ara yettwanḍel, azekka n 26 décembre, ara yettwanḍel di tmeqbert Larebɛa n At Yiraten, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D acu nniḍen, lexbarat i d-yeffɣen sya u sya, akken teẓram, yella-d un accident grave la dernière fois, dagini deg Wad Fali, deg ubrid-agi yettawin l'autoroute, i s-qqaren, gar Tizi Uzzu d Draɛ Ben Xedda. Abrid-nni ajdid anda d-yettili le virage-agi, qqaren-as le virage de la mort, axaṭer ḍerrun les accidents dinna. Atan ttɛawaden-as, xeddmen-as des ralentisseurs, ttbalizin-t, bac akkenni ça va attirer, mais ça va attirer l'attention des automobilistes. Meɛna nnan-ak pour le moment, donc, xedmen une déviation, wid ara iruḥen syin deg ubrid-nni, ad awin abrid n Buxalfa, meɛna-s abrid n l'autoroute n zik yettawin ɣer Buxalfa. Yeffeɣ-d lexbar iḍelli belli tella-d tukerḍa n lbusṭa Ayt Imɣur di tɣiwant n Mectras, yiwet n terbaɛt i d-yerzan ar dinna, xedmen tukerḍa-yakini s lemwas avec des armes blanches, i yennan, kecmen ar dinna, ukren u ruḥen. Voilà, donc, d wikini i d asallen-iw i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad d-iniɣ kan, yewweḍ-aɣ-id un message, d winat yettawin akini internet, i ɣ-id-ismektan ɣef Ziwatku. Ma tecfam fell-as, asleɣmay n la JSK, Stéphane Ziwatku, ass n 9 janvier yakini, ass n 9 janvier ara d-yili l'anniversaire-ines, donc, ad d-yili l'anniversaire-ines, ad yaweḍ lqern, 100 sna. 100 sna. Alors, yiwen gar yimsebɣiyen n la JSK, un supporter n la JSK, yessuggère-d, yenna-d ilaq ad s-nexdem un hommage, ilaq la JSK ad s-texdem un hommage, axaṭer aṭas les titres i terbeḥ fell-as, yid-s. Donc, yenna-yak ilaq ad as-xedmen un grand hommage dakini, ma yella wamek ad t-id-awin, xas, yeɛni, qqaren bac ad t-id-awin di la Pologne ar daki. C'est un peu difficile, mais l'intention, c'est déjà l'intention. S'il faut ad truḥ une délégation ɣur-s, ad t-id-tẓer dihina, ad testeqsi fell-as, d lɛali, d ayen lɛali. Donc, d wikini i isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, atan ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac, ad neḥbes kan tadwilt dakini. En attendant ad d-isiwel wabɛaḍ deg-wen, imahat ad d-isiwel. Allô? Azul, lɛeslama. Azul a ɛemmi Muḥ, amek tettiliḍ a ɛemmi Muḥ? Ça va, lḥemdullah. Anwa akken i d-isawalen? Caɛban nniḍen a ɛemmi Muḥ. Caɛban nniḍen. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara Caɛban nniḍen. Ad k-smeḥsiseɣ a ɛemmi Muḥ, meɛna ur d-ssawaleɣ ara. Maɛlic, maɛlic. Yak ça va? La, la, ya ɛemmi Muḥ, la, la. Ur s-nɛeddan, la, ccɣel ad tmuqleɣ la vidéo n Ǧaɛfar, truḥ ɣer la cuisine, ad tt-nwali ma tṣeḥḥa ɣef ṣṣur-nni. Wwiɣ-tt-id, wwiɣ-d une vidéo, wwiɣ-d une vidéo, ad tt-id-sɛeddiɣ, azekka ad tt-id-sɛeddiɣ. Nniɣ-ak, iruḥ-d yiwen ar dinna ɣur-i, yenna-d 10 snin ayakini akkihin i yella. 10 snin, yiwwas ad d-yerr d akessar. Nniɣ-as ugadeɣ 10 snin, amar ad yernu ccher ad d-yeɣli, amek? Ad mmten 10. Ah, voilà. Nniɣ-as, il vaut mieux ad t-expertiser quand même. Parce que yettbin-d akkenni, ça attire l'attention. Akkagi, la twali ḥaǧa. Eh oui, wala akkagi. Tura, balak llan yecɣay, mačči d ayen muqin ar ṣṣur-nni, fama. Voilà, non, tura. Wala problème, wala problème. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Wala problème, mačči, amur mačči d iṣurdiyen i tt-ixuṣṣen, d irgazen i tt-ixuṣṣen, ur ẓriɣ ara, wala ccɣel wwin ččan aḥecku-ya, même. Oui, oui. Yeqqur sabotage n tiṭ. Xad akina. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Anu Muḥ JSK ata di Merruk. Oui. Win nuɣal tawayen i tɣeṭṭen. Ah, voilà, nuɣal tin tɣeṭṭen. JSK, akka Raja, oui. JSK tuɣ tanumi texdem des bons résultats quand même di Merruk, oui, di Maṣer. Oui. Tettawi toujours un bon résultat quand même. Ah, des bons résultats. En plus, c'est un bon match, un accueil chaleureux, c'est sûrement di Merruk. Oui. Ama, ssnen-aneɣ, nessen-iten, ad lɛali. Eh ben, ma texdem un résultat, c'est parce que tɛedda fell-asen tikkelt-agi di Tunes. Normalement, voilà. Normalement, texdem un bon, axaṭer le match-agi, Bouinat, ma nxeddem un bon résultat, c'est Maroc, c'est très, très important. Oui. Fama, parce que ma nxeddem le match-agi, c'est Maroc. C'est très, très important parce que le prochain match, Maroc, c'est avec Tunis, neɣ akka? Oui, oui. Donc, nruḥ s iberkanen-nni. Normalement, c'est très bien. Oui, absolument. Voilà, nessaram. L'équipe telha, normalement telha, ça va cwiya l'équipe. Oui. Commence à tseggem, commence à nettwali football gar-asen. La JSK teqqim la JSK, nous sommes fidèles à la JSK. Mellal taggara-agi, il est très, très bien, yefhem yumur tura, yefhem yumur. Absolument. Ah. Yak Mellal taggara-agi, il est bien, yefhem yumur, yesneqs akk iberbi-nni irkelli. Oui, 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 oui. Il est très, très bien, di lewqat ad yexdem-as. Absolument. JSK tura telha, telha. Absolument. Inchallah, ad tkemmel akka. Mačči d la coupe ad nawi, ad nɛeddi di les poules-agi, c'est les huitièmes de finale, c'est très bien. Absolument, absolument. Voilà, tanemmirt a Ɛemmi Muḥ. Tanemmirt-ik a Caɛban. Un grand bonjour i Iqbayliyen anda ma llan. Merci. Tanemmirt-ik a Caɛban. Merci beaucoup. Bonne nuit. Ṣaḥa. Voilà, donc, l'essentiel, petite, yella wad yeɛni photo tecbeḥ dihina. Icebba-yi-d Rebbi, unat, tama, ad winnat, Caɛban, iceyyeɛ-tt-id d la photo, ça me rappelle Tala Ɛmara. Tala Ɛmara, ma ur ɣliṭeɣ ara, akkin i d la photo, i d paysage Tala Ɛmara. Voilà, donc, lawan d-iceyyeɛ lihna message sonore, neẓra tiswiɛin, message sonore, ur ẓriɣ anwa i d imezwar, d amezwaru neɣ d wis sin. Ara d-asen. Allô, mselxir a Dda Muḥ. Bɣiɣ kan ad k-d-ssiwleɣ, ad k-d-iniɣ ɣef le recrutement i d-annoncé Mellal, yenna-k c'est vrai, yenna-k annoncé le dernier délai i wass-agi avant le départ au Maroc. Mais finalement, il a répondu, yenna-k ur ɛad i sen-d-fkan la libération-nsen. Donc, il a fait une autre annonce, yenna-k ad d-annoncé le retour du Maroc. Ben voilà. Après, tout est possible. Il se peut que ad ten-id-annoncé ass n lǧemɛa, neɣ ass nniḍen, voilà. Hein? Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi ɣ-d-tefkiḍ la précision-agi. On a reçu le message sonore-agi. Ur ẓriɣ anwa i d-iceyyɛen le message sonore-agi, malheureusement. Voilà. Iceyyeɛ-d un autre message uqbel, ur ẓriɣ ara d acu-t. Le deuxième message, donc, i d-yewwḍen, donc, yessefhem-aɣ-id ɣef le recrutement. Nettraǧu mbeɛd, balak ad nkuntakti mbeɛd Mass Crif Mellal, ma yezmer ad aɣ-d-yawi ɣef les questions akini akked poser, mais ma yeqqel-d dihina di le ara nlasen dihina, la JSK, la réservation, azzel, ilaq ad tḥarbeḍ akkit aṭas n leḥwayeǧ, on comprend un peu la situation, donc, ticki yella nécessaire ad tt-id-nawi, ad nessiwel, y a pas de problème. Yenna-d dinna Sami, yenna-d c'est la voix de Yanis de Paris. Tanemmirt-ik a Yanis, donc d Yanis di Paris. Ma tebɣam ad nɛiwed ad as-id-nsel i Yanis d acu i d-yenna, ma d Yanis, ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as kan ma yezmer ad aɣ-d-iceyyeɛ, ma d netta, ma yezmer ad Paris, neɣ xaṭi. Voilà. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna une deuxième fois. Allô, mselxir a Dda Muḥ. Bɣiɣ kan ad k-d-ssiwleɣ, ad k-d-iniɣ ɣef le recrutement i d-annoncé Mellal, yenna-k c'est vrai, yenna-k annoncé le dernier délai i wass-agi avant le départ au Maroc. Mais finalement, il a répondu, yenna-k werɛad i sen-d-fkan la libération-nsen. Donc, il a fait une autre annonce, yenna-k ad d-annoncé le retour du Maroc. Ben voilà. Après, tout est possible. Donc, ad ten-id-annoncé ass n lǧemɛa, neɣ ass nniḍen, voilà. Hein? Voilà. Tanemmirt-ik, effectivement, yenna-yaɣ-id nekkni déjà akkagi, yenna-yak qbel ad nruḥ ar Lmerruk, yenna ayama neqqel-d syin. Ur d-yessawalen seg-i, malheureusement, ur d-teffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Allô? Allô, oui. Allô? Allô, oui. Bon. Ẓriɣ ara. Llan wid, llan leɛbad, ɣellin-d leɛbad sérieux, llan leɛbad diɣen iḥemmlen ad kecxen, ad kelxen, ad qeṣṣren. Ur neẓri ara d acu yebɣa, wagi ad yessawalen, umbeɛd yettkupi. Nniɣ-awen tzemrem ad d-tceggɛem les réactions-nwen par, melmi twaɛam, ad tent-tceggɛem par message vocal, ad t-enregistrem, ad t-tceggɛem s Viber, akka d-yenna dakini Yanis, Yanis di Lpari, iɛqel-it ṣṣemt. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Yanis, imi ɣ-d-tceggɛeḍ lmessage-agi de précision ɣef Crif Mellal, ɣef les recrutements. Donc, akkagi, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, s gar yimir, ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, s lazekka ara telɛeb la JSK. Donc, ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ad d-nemlilet azekka tameddit, ma yebɣa Rebbi, ma llan kra n yisallen imaynuten, ayen d-yeffɣen d ajdid, ad t-id-nawi. Ma ulac, ad nezgel kullec, ya ma d ass n wass n lǧemɛa ɣef 9 n yiḍ, anda ad nili akka dakini en direct, ad netbeɛ tarbaɛt n JSK, ayama neɛya ɣef 9 alamma neɛya, balak ad nebdu tadwilt uqbel 9, axaṭer lmatch ad yebdu ɣef 9, ad neqqim akkenni ayama d 11 neɣ 12 n yiḍ, ad nwali la réaction, surtout ma terbeḥ la JSK. D wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-ǧǧeɣ s le générique-nneɣ, tamlilit azekka ma yebɣa Rebbi.